Hey guys, wale wote tunaoamini kwamba ukinywa hii wanaita Mo Extra kwamba unapata nguvu, unakuwa strong, unakuchoki haraka kwenye yale mambo yetu yale mambo yetu fulani hivi yale ya kiume yale. Wale wote ambao mnaamini kwamba ukigonga tu ukikata hii hata unapata nguvu kwenye mambo yetu yale fulani hivi. Yale mambo fulani. Namaanisha yale mambo fulani hivi ya kubeba zege, kunyanyua tofali, yaani mambo magumu yale kazi ngumu zile. Hauchoki. Basi hakikisha unagonga comment, una like, una subscribe na una share kwa watu wengine. Muone ushaanza kumaanisha. Jambo zito hili, simama. Unakaaje? Jambo zito hivi.